Shalom. Selamat beribadah madihita saluhutna. Taga sota mulai dope anong adong tabbanya cara ima na parjolo duksipul epistel diuduti ma dohot kor punguan paropuan. Namangihu muse duksipul makatidak kon haporseaon diuduti ma kor Immanuel. Atong tapahohoma tapasada marohata. Ari las nirohado sadarion dihuriata disadok portibion. Ima parningotan di ari hananaik ni Tuhan Yesus Kristus tuban wagijang. Nungasun ulaonna ima ulaon nasinuru ni amana tuibana. Nunga di pasahat tuibana nasa huaso di banuagijang dohot di tanoon. Nuaing manaik maibana tusiamun ni debata amanai paradeho ninganan tuaka na porsea di ibana. Atong tapatibul maibana Tuhan namarsangapi marede mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Songonodo didok Tuhani, bahenok kudo sogot namonangi rap dohot au hudul di habang sakki, songon ahu namonangi, jala hudul rap dohot damangi di habang sanai. Haleluya. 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 Haleluya.
martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargugo naso hatudosan. Say pargugoy mahami makkaporsiay anak muna sa sadai. Si Panguluhami na manaik tu surgo. Asaw parohahon hami roha banua gijang. Marhite-hite anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Jesus, olo uluni, luna porseai, ruasmu angko ami, ohango luan namion, ohasonangan namion, ohagogon nami, suru rohanami asami mangaleo Tuhana sahasangamo. Tangihon hamuma patik ni debata. Di pesta ari hananay ni Tuhan Yesus sadarion. Ima nasian Hosea bidu onom ayat 3. Say manadda mahita, say ringgas mahita mangyahi parbinotoan di Jehovah. Tudoson buhasiang arido, sitong ni habibicarna, jala say narodo iba na songon udan tuhita, songon udan nene nama mornohi tanoi. Ima sahatna, atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na obar tupatikmi. Amen.
tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargugu naso hatu dosan. Sitopa nasa na adong. Paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akka nahula hami marhites yan pangalosyon nami di patikmu. Ima marhites yan tubuh-tubuh ni roha nami. Natamasi tutudo hona uhum hami. Alani dosa nami i. Alai na tersosol bagi dohami nuaeng alani i. Asi maroham dihami ale debata nami. Pardenggan basa jala para siroha doho. Alani anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna. Jala suruh matodi parbadia turoha nami be. Asa tarbain hami manguloiho, di bagasan hati goran dohot habadiaon, gabesahat hami tuhanguluan na sorasuda, na pinarbagabagam di akka na porsia di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasasan ni dosa. Adong do dihita situa ni malim na songoni, na hudul di siamon ni habangsa ni hatongamon di banua gijang. Di baheni tarbahen ibana do panguluhon ro di ujungna, akka nasadok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangolu do ibana toktong, asa ditanyakon nasida. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Turupuk epistel di pesta Ari Hananae ni Tuhan Yesus sadarion. Imana tersurat di Heber 12 ayat 1 satro di ayat 6. Di baheni nang hitape ala nasai torop ni sitidangi humaliang hita tapi akom ma nasa napasoraton rodi dosa nagirgir makkaliangi. Jala marbenget ni roha mahita marlojong di tu bagasan paraloan nasocod di jolota.
Paingot-ingot hamu maibana, napatauton paraloan si songoni dopak ibana, sian akka si perdosa asa unang marnaloja hamu, unang madate tordimuna. Tamadong dok etini sumundarum. Lahum mangalu parukiran maralo hodosai. Nung lupa hamu di pangapulion na hinatahon na tuhamu, ala anak hamu ay ninnado, ale anaha unang tuis roham di pangajarion ni Tuhani, jala unang homadele jupa dipicak ko. Ngajar mahadido mahina olowat di rohana. Jala dinasini do kanu arakna dinakuna. Ido sahatna, martua doakan atau mangihon hata ni debata, jala no peopsa. Amin.
patai inokongi mudarai mau totong pikiran mani om Tuhan ni parmologi sayuna molo taluho maenoni simolisi sai magido nagogo turajari uriai tupahima uriani tupahima uriani. Taha tidakon maha porsiao tai, songon nahi na tidakon ni dongata saha porsiao disadok portibion, rak mahi tamadok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama parguguna suatu dosan, na tumo palangi do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tibuhon ni si Maria, nagabe-gabe siya to di porbadia, at dorang suhabubuhan. Ido tuhata, na tumaw na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matetarpajal do ibana dihaw pinarsilang, na tuwa tubanotoru dong ditanom, na mula mangolo di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogona suatu dosani. Disima ibana ay mamula suatu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia ditodi parbadia, jaladong sa dahuria na badia, huria hatopan yala Kristen akka na badia, dohot dihasasani dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu dosugot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amin.
sadarion ima ari parningotan diari hananaik ni Tuhan Yesus marede mahita. Igodon masadario karena Tuhan Yesus Tuhan bangsa nana tonton naso tarbain bebere taso mama Tuhan tai naulang Tuhan marai tapuji maibana. Hai bungamu kabdalani dia kana porsea lau mamon di surgoi malu asian jea nau mangonai musa sule namangula hondo sai diuji matu harta.
Damini debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mengaramoti hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Oras madita saluna. Urian itu hatta. Dihamu amanami. Dohotina nami. Dan yaulungan di bagasan Jesus Kristus. Juga kepada anak-anak kami remaja, Naposo Bulung, dan juga sekolah minggu, Namarlasi Roha, di bagasan Pamujiota Sadarion Ima Namarningot, di Ari Hananaik ni Tuhan Yesus Kristus, Tua Puan ni Amai. Adorakso hujahahot turpukta di bagasan Pestata Sadariona Kamanginang, upatadahoma diriku di tonga-tonga ni Huriata Sadarion ala kebetulan ODPH marhuria di Huriata HKBP Depok Sadaon. Ia hami namargoar Padita Daniel Marpaung Urado Ingoton sedok isema panurirang manang na luar sian lubang ni singai ibana may alay dang margamar paungi dia mo kamanami do yanami paditata nama buan hata ni dibata sadarion ido margamar paung hami mangula nuaing di HKBP Padang Resort Sumatera Barat. Atik tung marsapur-sapurano sa sakete bahasa kecek Minang tapapola ya dapapo do ala biaso do dia mo akamanami do nami dan yaulongan di bagasan Jesus Kristus ia haroro nami tu son parsahat nami tu son ima mengikuti diklat na pinatupan ni pamarenta marhiti-hiti Departemen Agama untuk membahas tentang moderasi umat beragama. Nah, mulai tanggal 15 nadir ini sahat rodi hari Sabtu tanggal 20 di Pusdiklat Kementerian Agama Republik Indonesia imana di Ciputat. Jala kebetulan kami permisi karena betapa pentingnya kami harus menyampaikan tentang berita keselamatan. Manang berita hana naik ni Tuhan Yesus tadi kudu nasi dan waing disi. Pardalan dulu launi satu waing. Alai do roha nami. Iko pabau nami tuhita saluna. Taringut Tuhan hana naik ni Tuhan Yesus. Porsiedo hamu disi imana nang idau tadi turpuktan non. Dia mu kamanami do nami ia hami kurang lebih 1 tahun di Padang Mangula inang di Jabu unang suku cukur hata inang boru nirajai boru silalahi ya adong duno yang ison boru silalahi
anggo borsilalahi paribaku mai. Alenggo marga silalahi bahulah-ulahku mai rajai mai. Nah, opak madihami dak danak akamanginang dua bawa dua boru. Sikop di lewat tuhata. Atik pe marga tisoring akan namasa di tengah-tengah pelayanan nah hadopi hami nah udalani hami. Ternyata rencana Tuhan sungguh luar biasa di tonga-tonga di pardalani ulunami hingga pada saat ini. Boy hami pajupang rap dohot tita di tonga-tonga di huriata HKBP Depokon Nuaing. Horas madita saluna. Sungna pagugu lelah. Tabuk kamahatani di bata di hita. Imana tersurat di Yohanes onom ayat opak onom ayat 60 sahatu ayat 60 sonoma di dokta kasma tangihon hamu. Asa toropma sian akasisianna nau begesa madok. Hatana kasar dui. Isi pa bigi-bigi. Alai diboto Yesus mah di bagasar rohana. Naung marungut-ungut akasisianna siala hatai. Jadi didok matunasida. Tunggal alani ido hamu tergasip. Behana mah anggoi daun muna anak nijol mai manaik tuinganan nahian. Todi ido napanguluhon. Tang marguna anggo dagingi. Akahata naung huhatahot tuhamu. Todi doi dohot hanguluan. Ido yang go sahatna. Ya muak kamanami do enami. Pos rohaku nak peholip ibe nakati yang onu aing. Alenggo rohamu na takas do aing. Amin. Ido. Jadi namasa diturpukon adorak sotai dan non sasaran nak kamangina. Di naung mangan si 5.000 halaki. Dung busur na sida. Baru ipat orang Yesus mah di dokibana mah padohanon. Audo roti hanguluan. Jala isi nang mangalang roti. Badang na malebi. Ido bocir na iturpukon akamanginang. Biasanya setiap tahun saya gali hubereng mulai tahun 2015 almanak. Huida turpuki. Semuanya rata-rata mengarah ketika ditikihan anak ini Tuhan Yesus. Turpuk selalu membicarakan tentang kejadian di tikin alawanai Tuhan Yesus. Apa yo daong. Dang disi turpukon. Ternyata turpukon di tiki masa ni rap Yesus do tak kasisian na dope. Duk saya mangalang roti si 5.000 laki ketika Yesus memberikan makan 5.000 orang. Duk saya ido ulau non. Dan dalam konteks ketika Yesus mau naik. Daong. Alai ternyata bukan itu persoalannya. Dan masalah ketika naik atau tidak naik Tuhan Yesus turpukondangi. Alaina na yang idauta songo dia do pangatusion ni portibion. Taringot tu roti hanguluan. Taringot tu hana naik ni Tuhan Yesus Kristus. Akamanginang dan yaholongan di bagasan Yesus Kristus dalam perspektif ni halak Yahudi di pemahaman ni halak Yahudi ni Yesus ibana roti hanguluan ni. Hata nak kasar doi. Marung itu nasida. Bisi mangalangi. Inna. Nomor 8 akamangina. Sudut pandang mereka berpikir tentang perkataan Tuhan Yesus itu masing-masing meragam. Itu benar. Sengaja dulu inakin tuinang situ. Tamu lihat inang dah. Di galas dah. Asal murah tu sata kamanginang. Ison hubuat do galas. Molo na di sabolaon. Idahamu maju on wae ngakainang. Sabola dia do pinggul nion. Sabola dia hamu na do pinggul nion. Sebelah kiri. Ya. Hamu amang sabola dia do berkamuon. Daw. Sabola jolo berarti kan itu. Halakan marnida sabola dia do pinggul nion. Tak kiri. Sitong idahamu. Sabola pudi. Ya. Siak kamu do.
Dan na secara umum idahamu, alai siak kamu iberek kamu sebelah dia doon. Pinggol na. Sana mamerek sebelah pudi doon. Au mamerek sebelah siamuku. Au mamerek sebelah siamun. Jujurlah kita. Unang pasituk-situk kamu jurupani. Halakam mamereng ini telinganya sebelah pudi. Au mamereng sebelah siamun. Hamu mamereng sebelah birang. Unang jutong. Sitong juidamu sebelah dia doon. Sebelah kiri. Artinya diamu akan menami ketika kita memandang ini sesuai dengan sudut pandang kita masing-masing, marasing. Di sima maol marsiatusan. Sangat sulit untuk memahami. Termasuk madi bagasa turpukta sadarion di konteks nina pinabuani Yesus audo roti hanguluani. Memang hata na kasar dui nina kasisiani. Ala niaha. Ala dalam pemahaman ala Yahudi bangsa Israel ala nunga roti imamanna mereka itu hangulua dui. Najinalo nasida haluar siam Misir di pakilalo nasida ia roti i nama buan hanguluan tu pamatang. Apa maksud ni Yesus? Tahu. Yesus menyampaikan itu dari sudut parto dio do. Allah yang kusisiani marnida ia roti i masia pardagingon. Allah ni dihamu akamanami do nami. Ido na pinatorang ni Yesus. Ditiki di do Yesus tu nasida songoni au do roti i. Ida Yesus mah situasinya kasih siani marungutu nasida. Mereka sepertinya tidak terima. Ujungnya marsuali mah marungutu manasida kepada Yesus. Alai Yesus takas di botol Yesus di bagasan roh do pikiran nasida. Alani dihamu kamanginan nan yaulongan di bagasan Yesus Kristus. Isima namaol atusan ni portibion. Isima namaol atusan ni portibion. Taringon Tuhan naik ni Yesus. Kemana dia harus pergi. Dan kenapa dia harus naik. Ima. Nanay ngidota di bagasan pesta sadarion. Pesta parningotan di ari hana naik ni Tuhan Yesus. Akamanginang naniholongan. Naik Tuhan Yesus. Tubanua Gijang itu adalah peristiwa yang sangat besar. Peristiwa na balga doon. Na soya masa. Kenapa? Ala memang hatani debata, nasiat debata mulak tu debata, nasian orbuk mulak tu, nasiat tano mulak tu tano, nasiat debata mulak tu debata. Ay nasiat debata do ibana. Itu cerita namanya kamangina. Nak pemate ibana secara fisik. Tuluari tulu borngin. Akaman nami doa nami nak pemati bana salilin tuluari. Alay dang nagabe busuk angku daging na. Hehe do musye. Alay si Adam na parjuluy. Si Adam na parjuluy. Alay siyan orbuk do dito padibatay bana. Mulak do gabe tano si Adam na parjuluy. Alay si Adam na paduahon ima Jesus Kristus nuay. Siya todi do ibana. Dan dia akan kembali kepada roh. Kembali kepada Allah. Tuamai. Dang mulak gabetano ibana. Itu yang sulit dimengerti oleh dunia. Ido na mahol tatu siya kamanginang. Bahkan gara-gara itu. Banyak orang yang tidak percaya. Ragu akan kebenaran kebangkitan Yesus Kristus. Dia muak kamanami. Doina nami. Tuari juga. Di dalam pertemuan Rabdohot Lukman Hakim, mantan Menteri Agama sebelum Sinuaeng, Ido Natuari membayan on, benahubo pegalason. Karena itu juga memang tergantung sudut pandang kita masing-masing. Ido ibana, unak paksahon alia ke Islam ni mana? Asa holan yang kita imani Nabi Muhammad keselamatan. Jangan paksakan. Itu sudut pandang Islam.
Kamu juga orang Kristen, jangan kamu paksakan. Hanya melalui Kristus keselamatan. Kamu juga orang-orang Hindu, kamu juga orang-orang Buddha. Alai peop menadihamu, militanlah dengan agama masing-masing. Dan mari kita masing-masing melangkah. Ini ibana. Unang paksahon sudut pandang muna, tu pandang ni halak. Oh, sudut pandang ni halak. Unang Holanda marbadai bangso tahun. Ini mana? Luar biasa kamanginan. Jadi oleh karena itu, jadilah garda terdepan. Wahai engkau yang 63 orang. 63 halak dohami. Jadilah menjadi garda terdepan untuk keberagaman di negara Republik Indonesia. Ini na ibana. Hamu ma di Jolo. Molodong na marbadai antara agama lagi di Indonesia. Molo di Papua ternyata na binirik sa lilingonak kamanginang. Ternyata saya pinikir do na holan Islam na jahat tu itaon. Yang melarang berdirinya gereja, yang melarang beribadah. Saya pikir itu na holani. Tapi ternyata ada catatan bagi mereka. Di Papua sendiri ada 5 gereja, yang 5 masjid yang tidak ada dapat izin, yang tidak boleh berdiri. Di Papua, Ninda Nasida ya, saya tidak tahu itu. Ternyata di Bali juga ada 3 titik gereja. Na soboi jongjong na masjid. Tapi na salelingon na waktu si holang gereja na mall jongjong. Tapi ternyata masjid juga ada amanginang. Alani una kolabuan sian sudut pandangmu sendiri. Asa si tong mardalan bangso tahun ni nebana. Dia mu akamanami do nami dan niolongan di bagasa Yesus Kristus. Songonido ng bangsa Israel termasuk memahami perkataan Tuhan Yesus tentang roti keselamatan na diri puna sida do ia roti ii mahanguluan laho pabusur hon pabutok konak kamangina. Ay di do Yesus manangisi na mangalang roti na siya nao tang malebe ibana dia tidak akan lapar lagi. Jala mangulum ibana sa lingling na. Namar lapata di si dia mo akamanginang roti hanguluan na dido Jesus ima marhiti-hiti na marulon na badia hita dingot tamu do pihay do paditay unak pula na mga lakon hamo dingot tamu do pihay do paditay bay majo pangam madang ninna jalo hamu maon jala pangam ma roti maju parjolo anum maju anggur jalo hamu maon jala pangamma dagi kudui nanilehon berarti ulah kami do padita na mga tusiate holan na macalo do hamu manangahi do padita idang na pulay tamu be makna ni roti ino mara na jinalo muna amen. Makna ni naniliw ni paditay marhiti-hiti ulaw na badi holan nino mana jinalo muna anggo hata-hata na ilo maisi manangahapit tayo ilo paditay iya alam memang hamya kapadita be hiadu be gedong aku padita alam mangalihon song narihay marulun na badi sampai 1,000 orang bah ngaulo nek tu kabi bah ala dalam pemahaman dakoto na diso nakamanginang apakah di sini masih diizinkan sintua juga membagikan aka ulaw na badia dan kan ulau ni padita dui so tu ngadong akasi tu pajago-jago neng membagi dan ulau munai kota kasro nami akamanginang tapi ada juga gereja HKBP sekarang ini hudul mahamu rope hamid nina ibagi mas situ ide membagi dan ulau ni situ ai ulau ni padita dui takas ulau ni malim dui hamu pia karuas molo situ ada membagi honi bau nang alak kamu asing dua ini. Namar lapata di sini hamu kamanami do enami manangahapi do paditay sadok makna ni ulaw na badiay saya telah memakan roti dan saya kenyang roh saya kenyang nungabo surbe dan tidak akan pernah lapar lagi karena telah memakan roti nong mangakon pamatang ni Kristus dohot manginum mudar ni Kristus marhitay ma ni do Jesus dang namalebe manangisi nong mangakon roti na siya nao dohot manginum anggur na siya nao. Artinya dia akan selamat untuk sampai selama-lamanya. Sahak maibana tuinganan na pinaradi ni Jesus. Ay Jesus nakok tu banu agijak sadariona kamanginang menyempurnakan kasih Allah. Pasikop
pon asini rohani di bata naik mai bana tu banua gijang laho para dehon ingana dihamu di mana. Para dehon ingana dihamu akamang. Nong marede pungona manakin. Para dehon inganan disediakan porsia, mempersiapkan tempat bagi setiap orang yang percaya. Jala mulunung di paradi Yesus do inganan akaima naung isi naung sahat tusi akan naung mengakon roti ima ya kamanginang. Naung mengakon pamatang ni Kristus imai. Ido benna akamanginang na niaulungan di bagasan Yesus Kristus macai rikot nian pasahato di tonga-tonga ni huria HKBPD pokon nakpe marulau do hamin ya. Atik tuk tahe harorok ku Jakarta. Iko pasahato ku betapa pentingnya pemberitaan tentang hananai ni Kristus na tutusi tutudui disuruh debata sadarion roh di tonga-tonga ni huriata. Jangan lagi ada yang ragu tentang kebangkitan Tuhan Yesus. Haru hudok roti pamataku lamma HP idau muna anak ni julmai mulak tua puan ya mai ni mana kan haru roti idu hudok pamatang ni pamataku lamma HP hudok anak ni julmai mulak tua puan tuinganan nahian lamu soporsia mahamu imalapatanna dihamu akamanami doina nami nani holongan di bagasa Yesus Kristus. Pertanyaan sesuai do topik nuai pertanyaan boha porsi do pihamu na naik Yesus tu banu agi jang akamangina anggo kaina taun waeng na sa umur do inoku pasti do porsiain na alai satu dia pakka porsiain na kuboto ya satu dia do pakka porsiain muna bahwa Yesus itu benar-benar telah naik ke surga itu dia satu dia do pakka porsiain muna. Dia mau akamanginan nani olongan di bagasa Yesus Kristus. Laho mangatusi Yesus yang telah naik naung nak koktu banu agicang para deon ingana di hita unang mapangasaho pikiranmu. Amin. Unang pangasaho pangatusiomu. Alai pangasaho mahaporsiomu. Unang maida na kinon sian hanya dari sudut pandangmu sendiri. Unang maidaon nakin hanya dari sudut pandangmu sendiri. Siapa merengamu sendiri. Tetapi hadirlah di dalam roh. Ikut siat todi do hita mangatusi jala ido benado ibana di ayat na parpudi. Todi ido na panguluhon. Dang marguna anggo dagingi. Anggo hata nauhu hataho tuamu. Todi doi dohot hanguluan. Ikom marhite todi do. Boy mangatusi jalamian tuinganan na pinaradi ni Kristus naung nakko kibana di bagasa sadaron. Ala ni martua mahamu ni mana? Martua mahamu molo di jako kamu, molo di pahak kamu roti hanguluani. Kamanginang tangi aku kamu dah di tolu minggu na salpu HKBP Sawalunto di Sumatera Barat. Aung mapitu halak sian halakion. Halakion teh ison di Jakarta ngamaragami. Mulu dihamiai do halakion berarti halak minang maidah mapitu halak terdidi. Dan itu bukan karena di beta-beta, tapi kerinduan sendiri. Alania bahasa gabe hudok mak. Daung bah unangan non diri pu halakon na kristenisasi dah. Jangan saya bukan karena takut. Ale unang gabe persoalan. Baik surat pernyataan. Baik surat pernyataan bahwa sesungguhnya saya menjadi Kristen karena keterbukaan hati saya sendiri. Ido pitu halak matar didi tulu minggu na salpu jalan waing na tuari so dua baku ni na manuduh nao. Ibigin na sida do martelepon na tuari medok. Amang kapan amang pulang dari Jakarta? Ini ada dari kantor gubernur 3 orang lagi. Naing bimbingan na sida sian halakion bimbingan
bagaimana tentang ajaran kekristenan itu, jala dung ditikina duan baru pe terdidi nasida musi. Artinya mereka melihat keselamatan itu, kebenaran itu mereka lihat, dan mereka mau ikut masuk ke sana. Tanya kamu mah, anggiat situ dua lakon dang terdidi pe nasida. Ini orang-orang kantor gubernur Kamanginang. Adong ruas tadi si yang warga Tapubulun isun. Ruas tahun na burjuan. Ibana kebetulan berposisi sebagai eselon 3 di si. Tentu adong makan kotana. Ibereng ibana sida maninna. Burjun ya matao. Maka tai pelabo mengambil sikap pun kepada anggotanya yang dang pitor diuhumi, ya. Jadi bahkan di bereng mana nunga loja sial lapangan anggotana, di bereng mana loja iba kopina. Adakah seperti itu kita? Ujungna Kamanginang, odonato inna rohana sida. Mereka minta diajari. Jadi kalau gitu Pak, bagaimana tentang sebenarnya ajaran kekristenan itu? Omma, di mana? Jadi parjolo di begi-begi nasida mah lagu-lagu rohani di kantor nasida. Jala oman wayang mangiduna tuari amang. Mereka mau minta diajari. Hatok mamang mulai sa Jakarta. Mereka ini mau minta diajari. Dan ketika waktunya nanti tiba, baru terdidi nasida. Doakanlah juga kami akan menginang. Amin. Doakan menginang. Asa sude portibion. Alai unang paksamu. Unang paksamu. Tidak bisa dipaksa. Biarlah hati, roh yang berbicara kepada masing-masing mereka. Ai molo pikirata do hobar tutur pukon kembali lagi ke sini. Molo pikirata do lo mangatusi bahwa Yesus ima roti hanguluan tidak bisa diterima. Daktar jalo ya Kamanginang. Herasi pauto do disi. Pemahaman ni halak na mangasahon pikiranna untuk mengerti perkataan Yesus. Alai marhite toddi na siya debata boy mahitar jalo. Iya roti iya pe pamatang ni Kristus na idok na marhite na mamangakon dot manginum mudar ni Kristus ima nong sesa dosana jalaka nong sesa dosana ido nong masuk tuara jauh ni debata ima na pinarari ni Kristus di bagas sadarion nong hehe ibana siya namate naik tu banu aginjang mempersiapkan tempat bagi Anda saudara-saudara. Amin. Martua mahamu, sonang mahamu, atik pemate hamu. Anggo pamatang munai, tutano dui. Ale anggo todi munai, togi hono ni Kristus dui. Tubanu agijang, ainung nga di paradi bana, di hamu inganan, marhite-hite hananaikna di bagasan sadarion. Martua mahamu, ala porse hamu, jalamiak kamu di bagasan ibana. Amin, martangi yang mahita. Mauliate madihuali Yesus Kristus Tuhan nami. Dinaung mateho. Ciala mulak mangulu. Jalanakok tu banu agijang. Tu ingananmu hian. Tu apuan niamai. Laho paradehon inganan dihami Tuhan. Akana porsia diho. Ali Yesus Kristus Tuhan nami. Torop dosian pangisini portibion. Naso porsia. Di hana naikmu ali Tuhan. Ala di pangasahon pikiranna, di pangasahon uto-utokna, di pangasahon pangatusion na Tuhan. Hape ikoto di ido, napato diton, asata kastar jalo. Ay saluhut na portibion, saluhut na hami. Ikoto sido jungna, ikoto hamatianido jungna, jala Tuhan uluan na saliling-liling na. Sudah kami maparsita tu sido Tuhan. Ladiaka naung mangakor roti hanguluan. Dohot manginum anggur. Marhite-hite pamatang dohot mudarmu ali Yesus Kristus. Sotagamo bimalehami ima nanidok ni hatam na badiay. Di bagasan pesta nami sadarion. Pesta parningotan di ari hananaik ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan wagijang. Alani Tuhan Jehovah di batama nami. Lasma rohanami. Martua mahami. Ay dohot dohami na hinokokmu. Dohot naung mengaradi di hami. Inganan nasaling-ling na. Naik kutuban wagijang Tuhan. Laho paradeno inganan do di hami. Ima las ni rohanami. Ima Tuhan nami.
na porsea diho ali Jesus Tuhan nami. Paso-paso masudi akama nami na nami ruas ni huriam dison. Paso-paso sude aka ulaw na sida. Paso-paso nang parsaripeo na sida. Tutu godang aka maulon. Godang aka pergumulan na sida. Banyak perkara yang hadapi Tuhan. Didahului sude. Manang ahapi Tuhan. Sude na masa di tonga-tonga ni ngulu ni ruas ni huriam. HKBPD Poksadaon. Posroa nami. Urupi mana sida. Dongani mana sida. Ajari mana sida. Pargogoi mana sida. Mengadopi sude na masa di tonga-tonga ni ulu na sida. Unang paloas tinggang na sida. Unang paloas mate haporsyon na sida. Alay patugu ma na sida marhiti-hiti tod tim tod di porbadiay. Margogo mana sida Tuhan. Marhiti-hiti hatam na badia sadarion. Tuk pemargati soring akan masa di ngulun na sida. Pos marwana sida margogo mana sida. Tuk pediay na sida, di tahun na sida na hacit sa tokin. Alay jalon na sida mahasonangan na saliling na marhiti-hiti hatam na hujalohami. Paingot na sida, paingot sude ruas ni huriam. Unang dipangasahon pikiran na ututok na. Laho mga tusi hatam. Alay haporsyon nama Tuhan. Asa mangulu na sida, asa busuran na sida, rodi saliling na. Di roti hanguluan. Naong pinasahat mi dihami di Portibion. Asimaroham, jalo matayang nami Tuhan. Sisa madosa nami. Jala diho mahasang hapon. Hamuliaon, rodi saliling-liling na. Marhiti Kristus Jesus Tuhan nami. Mauliati madiho Tuhan. Amen. Taparade mendeta, uhud papungu pelean. Jesús
mangabdi. Tatang yakuma peliata. Ali di bata amanamina di Banu Agijang. Hodo haroroan ni saluhut sileolehon na denggan. Dotna sauli bahasa na mauli utus. Upasatami masian na nilihon mituhami. Pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasia kami peleanon. Bati buluhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam utadahami gudang nisi leolehon mituhami. Asalam girgir hami mandok mauli hati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Masana Ali Tuhan Yesus Kristus naung manaik tu Banu Agijang. Nahudul di siamun ni debata. Hasangapon dohot hamuliaun madiho rodi saleleng ni lelengna. Namarlas iroha dohamin waeng alau naung monang ho. Jala di pabakit debataho gabe raja di atas ni saluhut. Halau ngangado sudi dalanmu. Aidi pa tuturuho dirim tuturu ni saluhut. Alai gabe tumiboho sian sasude jala maruli goar. Asa lopit saluhut ulu ni tot laho marsoba tuho. Jala ganup pamangan marhato poton hodo Tuhan. Mauliate marohan hami tuho. Ala naung diukapoda la tu Banu Agijang. Gabe situani malim ho.
namangudihon hami tu debata. Sai pasu-pasu mahuriam nama ringana dope di hasianganon. Pai mamarpungu hami tu labungmu. Sai pasaut mabaga-bagam tu akka suruamu. Lehon tu nasida sahala dohot hagugoon sian banua gijang. Asa marmulia guarmu di portibion. Saya jarima aka partohonan di huriam. Asa hobar tulomoni roham aka aturan. Pamicangon dohot panogunoguon nania turhon nasida di huriam. Sai gonggomi jalap paretaima huriam di sadok portibion. Asalam rarat jalamonang huriami. Lehon hapistaran sia banua gijang tu akka iduk nami. Tu akka padita, guru, bibel pro, diakones, situa, dohot evangelis, asalam maraturan huriam di tanoon. Sai pajongjong harajaonmu di bagasan rohanami, asa marhiras ni roha hami mangului, dohot mangiuton ho, pahot marohanami tuho, asa huhati dako kami, mangulu manang mate pehami, hodo Tuhan nami. Sai payan ma hatam, dohot dame di huriam, asa hoingot tami, dada hasiangan on inganan nami, alai di banua gijang di labung mido, sai ramoti ma namanggunggomi hami, dohot raja, dohot suru-suruan na pinabakitna, lehot tunasida hapistara sia banua gijang, dohot uduk ni roha, asa dohot nasida mangului paretam, pasu-pasu ma saluhut parpunguan ni halak Kristen. Sai homa dongan nasida jupa marpungu di gereja, di parsikolaan, nangpe di bagas nabe. Sai lam lokangi sian hami dosa dohot sude na pasoraton hami di hasianganon. Asalam malungun hami pai mai mahon harorom mangalapami tulabung ni amai. Amen. Alea manamina di banua gijang. Sai pinorbadia maguarmu, sai roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di banoto ngaon song na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami to gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di paso-paso jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodako Tuhan debatama buhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama buhina tuho, jala di pasaor honma, damena tutodim. Amen. Oras madihita salukna.